Ya kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱r ɣöö bi information mɛ go̱o̱r ɣöö bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱r information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr. Yɛn ɛ garɛ kɔ min dee la̱r yɛ ɛ jɛn ɣöö kɔn ko̱r mi thi̱n liŋ mi can rɔ̱dan liŋ cä gɔaa. Ciɛ kɛ nɛy diaal ëë kɔn dee cuŋ kɛɛl kɔn gat kɔn diaal ëë te jɔwdan ci ɣä kuɔn ci ɣä ŋɛ̈ɛ̈ny. Kä raan gat la nhɔk ni ɣä ca appreciate ca i̱ ka̱m min ci la̱t. Ɛ jɛn bi ko̱r kulɛ luäŋ. Yɛn nɛɛkɔ yɛn Gaa-jiök Ki̱i̱r kiɛ yɛn Ciëëny Aliɛth kɔn Ciëëny Aliɛth ko̱r ciɛ ɛ naŋ ɛ la duundun. Kä tɛkɛ nɛy diaal ti ca yɛ luäk kɛn kä kɛrɛ kä appreciate. Mi luni wä nɛy tɔ̱ mi wäkɛ wä jiɛn rɛydun run cäŋ nɛn ɛ yɛ wëëkɛ cikɛ bi luny jɔw liɛŋɛ ruacdɛ mɛ gɔaa. Ko̱r ɛmɔ ni tuɔɔk jɛ cäŋ ëë ci nääk run cɛ ben thi̱n tɛɛ naath kɛ nɛy diaal in thiääk ɛ yɛn wanɛ cikɛ ben kä yäŋɛ ni kɛ̈ɛ̈diɛn canɛ nhɔk ɛ ɣöö bɛ ben raar. Kɔn Ciëëny Aliɛth la lia̱a̱ inä kɛ bat banɛ loc kiɛt kɔn Ciëëny Aliɛth raan la nhɔk ni ɣöö biɛl ɛ moc mɛ puɔ̱ny inɛ jɛ mɛ bi lɔcdɛ tɛɛth bɛ ŋäc inɛ jɛ tɛɛ ko̱r kɛɛl kɛ ji̱. Mä luakä yɛ tha̱a̱ŋ tiecnɛ kɔn in kɔ̱kiɛn kä cäŋ ni ciötdiɛn cia yɛ mention kɛ yio̱o̱mɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱nɛ ca kɔ luäk kɛn bikɛ kuɔn. Bi raan la jiɛc mi wayɛ wä thiec ko̱r tɛɛdi ɣä wärɛ ko̱r ciɛ ko̱r mi gɔaa. Ko̱r mi cia te luaak kɛ kä nɛy tin bia cɔal kä thääknäkiɛn. Ɔ ko̱r kɔc luɔc thi̱n dhɔra. Dhɔr nan in cual ɛ rup kɔn kä rɔadɛ gak ji̱ kɛɛnä te jiɛɛn ni dhɔr nan in cual ɛ ji̱ käny ko̱ cä la̱r yɛ banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ amäthä. Bä yɛ la̱r tin ŋa̱cä tin gɔw kɛ cia nal. Kä dee gɔaa ɛn ɣöö dee la̱th lät yɛn nɛy tɔ̱ cia waŋ köör tɔ̱. Dee kä la̱th lät yɛn nɛy tɔ̱ cia waŋ köör tɔ̱ köör raan la nhɔk ni ɣöö ciɛ appreciate ɛ jɛn run bɛ mi gɔaa nyɔk kɛ län ɛmɔ. Kur ɛmɔ ca tɛɛr ɛ ji̱ ruɔ̱p kɔn kä rɔ̱diɛn ɔ nɛy ti yual ɛ Ciëëny Col kä rɔ̱diɛn gakɛ Ciëëŋ Kuɔth kɛnɛ Ciëëŋ Wa̱a̱n kiɛ kɛ ŋa̱a̱nä kiɛn gakɛ thuk duëël yɛn ɛn wanɛ mɔ. Ci ɣä nyiëëny. Ko̱r ya tɛɛr ɛ kɛn kɛ ko̱r nyal mɛ ya kap wä ya wä nyɔk kap duëël ɛ rat dɔ̱diɛn. Ji̱ kɛɛr ɛ luɔth ni wäär wä yiëëth ko̱r mä di̱i̱t. Ɣän yɛlɛ jiɛɛn ta̱a̱ thul ɣɔ̱ɔ̱n ɔ pay kuɛn bä. Ɛ cɔ nyimaar mɛ te wanɛ mi ko̱ ɛn kuën la puɔth ɛ ji̱ kulu gua̱a̱th bi wä thi̱n. Ram mi ŋäc yi̱ te ɣɛ way mi go̱o̱ri ɣɛ dɔ̱ŋ bi ɣɔ̱k ku thuɔ̱ɔ̱l kɛ go̱o̱ri ɣöö bi ciek bi ɛ kuɛn. Wä röm ŋuɛn ko̱r ɛmɔ wä rɔ yuth dhɔr mɛ yual ɛ kui̱ cal ɛ kɔnɛ cɔ nyimaar. Wä kɔ yiër nan ŋu mi ya wä nɛ riɛŋ kɔ kɔn gat ji̱ käny la wä ŋuan. Ɛ wur mi yual ɛ palɛt nya tɔr kɛ ɣän kɛ ka̱a̱c thi ciöör kɔ nan diɔ̱k kɛ ŋa̱t dɔ̱diɛn la wä ŋuan. Ca kɔ nɛn wä nɛy diaal kɔ kɔŋ män män ri̱i̱ŋ kɛ kä kɔ. Kɛ nɛy tin ko̱r in ci cuɔ̱ŋ. Ŋuaŋ kɛ jiɛ ram kui̱ ciötdu bä pek kä ɣöö cɛ yi nɛn. Wuɔk riŋ räp räp da wuɔk yiër dan wä ŋuɔ̱ɔ̱n ni kui̱ wuɔk riŋ ni kiɛ nɛy tin yiëëth kɛ kɛ nɛy tin war kɔ. Ta̱wä pek nɛn ni yual ɛ Ciëën Tëët. Thulu wä ko̱r nyɔl woc thi̱n yu leth leth kɛl. Lɔ jan tɛth wä kɔ läth ni kä ca̱cdiɛn ɛ kɛn nyal kɛ kɔk kä cam wä ni kuän ni gɔaa rɛy nɛɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Mi luni wä mä kä tuŋ gua̱r mä kä rɛy ɣän lɛ ci du. Run dee ka̱nda mi ci raan li̱w kɔ kä dee ka̱n raan daa yieth. Kä cakɔ ka̱m in go̱o̱r kɔ. Naath mä tekɛ rɛydun kɛ luakä yɛ ko̱r. Bia diit tin puany ɛn rɔ ni wän. Bia jɛ go̱o̱r bia kä gɛr. Bia rɔ moc kɛ diit ti kɔ̱kiɛn ti bia puɔny nɛ nɛɛkun tin ci ben ko̱r kä yɛ. Kä Facebook kä ko̱r waŋ ko̱r kɛ min la̱tɛ. Bi supportdun bɛ kulɛ gɔaa. Kɔn Ciëëny Aliɛth kɔn mi luni ɣöö nɔmɔ bi nɛy diaal ti ŋuan ba rɔ jak kä kac kɛ jɔw ba duundun guec yɛ kuɛ yɛ lɛl. Mi cia nɛy tin kɔ̱kiɛn lo̱k kä ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ bi nɛy diaal bä cik bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Cia kä lo̱k män ɛ gaatkun tëë cuc kɛɛl kɛ yɛ jɔany ŋän ɛ wuɔ̱thkiɛn. Ci ko̱r tekɛ mua̱a̱th ɛn te di pa̱nyɛ banɛ lɛ canɛ muɔc banɛ lɛ canɛ nä ci du. Cäŋ ɛ wëë kɛ yɛ cä yɛ dee luee. Mɛ cia kulɛ ben jɔwɛ bä yɛ lar tin da̱k kɛ ko̱r. Ko̱r ci rɛydɛ tekɛ mua̱a̱th ti te rɛydɛ ɛn te di pa̱nyɛ la cɔal kɛ ram kɛ raar mɛ ca ŋa̱c ba wä mua̱a̱th mua̱a̱th. Bɛ yo̱ ja̱l kɛn kec cɔl ɛ nɛɛkiɛn tin ji̱ thuɔɔk duëël yɛn gar bia cuɔ̱ŋ ni wanɛ mɛ ko̱r banɛ lɛ tɛɛr run. Ci nɛy diaal cikɛ däk piny ci duunda thil dɛɛn ɛ ko̱r ɛmɔ ci te ni rɛydɛ kɛ mua̱a̱th. Cɛ tekɛ mua̱a̱th ti te rɛydɛ kä ci nɛy diaal dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn cikɛ kuɔn. Ci nɛy te yo̱ tɛɛr ɛ ko̱r yɛn. Ci nɛy tɔ̱ ca li̱p na riɛk dhɔaariɛn kɛ ɣöö mi wëë wä ben ba rɔ dee pa̱a̱. Ɛn nɔmɔ ɛ käth kɛl mi dee la̱r yɛ yɛn gaat raan kiɛ yɛn kɔn Ciëëny Aliɛth kiɛ kɔn gaat Majiök Ki̱i̱r tin ta̱nɛ thi̱n. Banɛ nɛ kɔn diaal tëë kɔn amäni yɛn ji̱ Facebook kä nɛy tëë cia lo̱k tëë cuŋ kɛɛl kɛ kɔn luɔcɛ kä kɛ. Luɔcɛ kä kɛ and this time bia kä wä jiök garɛ kɔn nɛmɛ cuɔrɛ cuɔrɛ tɔ̱ɔ̱c. Bia wanɛ mëë tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ Ɛ tëë näk ɛ nɛy ti ca mat rɛydiɛn ko̱r raan ca ji̱ dee jiö baaŋ. Ɛ thilɛ mɛ ca nɛn kä ji̱ ɛnɔ nɛn ɛ wä dhubatkiɛn ka̱p ni kä Jubɛ mɔ. Cuɔrɛ ŋäcni ɣöö thilɛ cay mɛ ca gɔ̱a̱r kä mɛ ca nɛn cäŋ kuɛ la kac bä. Ɣän mi ca ŋäw nɛn waŋ köör kɛ ŋä raan a i̱ ɣöö mëëdan kɛ wa ko̱r la̱r kɛ cap wa yɛ support ba ŋä jiɔ ci rɔ mathin kä yɛ rɔ mathin pɛlɛn. Thi ram dee gaa. Ko̱r lat di jɛ kä mëëdan la lat di ni nyin a i̱ ɣöö kɛn täämɛ mi yi wa yɛ ami cɛ jɛ wee lɛ duundɛ wa yɛ lat. Ba raan dee mɛ te gäk kɛ wec ɛn wani ba jiö ci nɛ kurä mat ɛ ɣöö ruac ɛ ruacdɛ duëël ca bi liŋ. Canɛ nɛy tɔ canɛ kɛ tho̱ŋ kɛ lɔc jiääk kɛ canɛ ji̱ raan ɛ kɔn diaal canɛ kɛ juɔc jɔw gek kɛ dan kɛ ruac jiääk. Kɛ bo̱rɛ ɛ kɔn ɛmɛnɛ Facebook nɛy tin ci lät thɔl kɛ yio̱w ɛ kɛn wa kuany ni nɛy da̱ŋ ŋuan nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛ kɛn ni ba la̱th kä topic ɛ lät ni kɛn. Bi tha̱a̱ŋ nɛɛni diaal ɛ tɔ̱ ca kä jak kä kua buɔ̱mdiɛn kua yɛ nä ci ɛ kuɔn. Ɛn group in thɔl kɛ yio̱w thi̱n kɛ ɣöö dee gaat nöŋ wa̱a̱rä kɛnɛ kuän. Cäŋ ni ram kɛl mi te thi̱n mi wa̱a̱ jiëë thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ jiäk kɛ kɛ kɔn gaat raan. Ɛ ɣöö banɛ rɔ luee mɛ canɛ ɣöö ben jɔw kä cia yɛ la̱th lät gɔaa. Ɣän ba bɛ luee ni yɛ ɛn ɣöö ko̱r ci rɛy rɛ tekɛ mua̱a̱th. Mi luni ɣöö kɛ mua̱a̱th ɛ tɔ̱ yɛn wa̱a̱ i̱ ɣaami tin te waŋ köör cia yɛ bi nyɔk ɛ pär wee mäni cäŋ kɛl. Mɛ cia ɛ lun ci duk. Bia yɛ nɛn ni kɛ waŋdun. Ko̱ täämɛ ba yɛ kuc ciaŋ ɛ jiäk kɛ ciaŋ jiääk mɛ leny ciaŋ jiääk ëëdan ɛ ciaŋ kɛ yɛn ni wänä. Ci wä bä thääp cia ruacdɛ liŋ. Ŋa ŋuŋu cia ruacdɛ liŋ. Nɛy ti la̱rkɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö ɛn wur yual ɛ Manjur Daw ɛ ba col. Cuɔrɛ ŋäcni ɣöö cutdɛ ɛ jɛn ni̱n ci nɛ kɔn käp ba col yɛn dhɔr in na̱k kɛ jɛ thi̱n kä yɛn nɛy tɔ tia̱a̱ŋ wanɛ tɔ. Tin ca lar ɛ ja̱a̱ŋ ɛ elders cikɛ wee gar ɛ mi banɛ nyɔk lät ni cië mëë la̱r kɛ kɛ 2013 cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk ɛ tuɔɔk. And this time ca mi thiecdiɛn ka̱m raar ɛ kɛn cikɛ wee kɔn ɛn ɛ jiäk kɛ ciaaŋdan kiɛ moc kɔn thama mi jiääk. Ɛ ɣöö kɔn ca mëë canɛ la̱r kɛ 2013 ca nɛn täämɛ ti banɛ nyɔk lät ni ti cakɛ bi nyɔk nen ɛ naath. Ca la̱th lätdä nɔmɔ jɛ nak kɛ kɛ. Bi a da̱th ti ŋuan bikɛ tuɔɔk rɛy dhɔaaran mi cia kä di̱t lɛ päl cop mi cia mua̱a̱th ɛ tɔ.